3 days na to kamulo patag mas disco ko na to karon. Kamulo patanto karon mo di disco na to. Berti kadugay sa tanyan na to. Berti kadugay karon to ta. Kamulo lang ta man to ta disco na. Mata disco kapoy kayo. Laban ang kaway. No. Mawata pati ko na diba. Mura to kayo. Mura to balik pati kamulo bugkutan ni. Kamulo mas bata ni. Pagpapar gilan tanto. Mo ing hapon mo rin ni. Kamulo alas 2 na guys, alas patron na piste ho pa chikinan ako. Kamulo pa kay karon og tao pati na nato gahagatod. Kamulo pa ko kiswila sila bata ko karon. Kamulo taog ma og gata gibay rusog batay pistihan ni porka. Nagilabay og bata dala og piste sa maning chagi tiri. Kamulo pa tayo patang hapon to. Kita lang taninyo. Di sa man to ugma daw ilantan pa Birto. Lantan pa Birto. Ring na. Una ili na. Sila man karon Birto makabulo sa minya. Uli mo Kristos eh. Mga alas 9. Uli man ko. Tumulong na to. Oh, lagi apa pakai kondre? Oh, jangan nih kondre. Pakai kada pakai para. Oro to na so kami ngulong ta nato sa paginawan ni natugma. Gabuhi naman ta sa bugkot ni. Kamulo na to manong. Kita lang ta. Ano pa istahan nato? Kamulo pa kanina. Basta daw na yung Japan pa to. Ang to bag city in France. Pakpanto sila, padungan sila diri. Kamulo mo di ko uban papay. Hapon to ko uban. Kamulo pa to sila padungan to testing test. Kinto sa kon. Asan yung pasabri ka mo to kamulo. Hapon to ko muli. Aw hapon ni ko mga squad chan ako ba. Mas hindi like. Kamulo lang tan hapit ang kuan. Bait ko na sige tan. Kamulo lang ta hapit na kay bisto. Matulog pa ko. So kaya sa video matulog na ta. Pagubay. Karon bago pa ko mata karon sa susi. Dapat ko katanong. Kamulo na ko man ako diri ato tong kan. Tuwa na to. Opo mi sila. Mas merida. Doon sila diri na patong merida. Bisa din na patong guban patong plat. Guban pa to. Guban pa plata na mga tikab. Ni mo ginahin ti padagan to pa ko karon. Man ginahin sila padagan karon. So ni karon na ni padagan karon. Mo na sila. Kini pati padagan plata ni mo tikab. Unsa man plata may matikidang sa kinan ni. Matik aw dili no mo tikab. Sa kinan dili. Ayun, sa plata no ni dapog. Plata na bugatan sa atong disko. Ang disko daw gamay ra man to, duha ra man to kabo. Dorot auto di kano. Shot na shot. Kamulo lang tawag dong sa hatol lang kay imong hatag ug hatag pag imong naksa imong hatag ug disko kamulo patog na. So kamulo patog na di dayon. Di ta madayon karon. Di alanganin oras. Alanganin oras guys mo na to. Alanganin sa oras daw mo di kamulo na man to wala babay. Babay sila. Bye.